Hi, we're here na. Uy, may gansa pala dito, oh. Wow. Hi, gansa. Naglelay ka ba ng golden eggs? Unsa po diri? Monkey, oh. Palihog lang ayo pa dool sa unggoy kay mamaak, mukabot sa buhok og mukambras. Hi, mukambras day ka? Hi, muy muy. Hi, muy muy. Hi, muy muy. Muy muy ah. Muy muy naa daw ko andri. Bitin. Ay, tuara, nagluko ang bitin. Oh my.